La petite rouge Kourou de Raphaël Frié et Victoria Dorsch aux éditions Sarbacane. Elle est rouge, la petite. On dit que sa grand-mère lui a cousu un habit rouge et blablabla et blablabla. Mais on ne dit jamais pourquoi la vieille a choisi ce tissu. On ne dit jamais le plus important. Elle est rouge de colère, la petite. Elle est rouge de colère parce qu'elle a toutes les corvées de la maison sur le dos, et parce que son père ne veut pas qu'elle sorte, et parce que son frère la nargue, et parce que sa mère ne dit rien contre tout ça. Ce matin, par exemple, pendant qu'elle sommeille encore, on lui commande déjà « Petite, va faire une galette au beurre pour ta grand-mère qui t'aime tant, et blablabla, et blablabla. » La petite se réveille ainsi, déjà rouge de colère. « Et le frère alors, dit-elle, pourquoi il ne fait pas la galette pour sa grand-mère qu'il aime tant ? » « T'occupe, il la lui portera. »« Et pourquoi je n'irai pas chez Mère Grand, moi ? » ?»« C'est bien trop dangereux, glousse le frère. Tu pourrais y rencontrer le loup. » Vouf, la petite vire rouge écarlate de colère. Elle repousse son lait chocolaté et sans rien dire, elle fait la galette comme on le lui a demandé, avec de la farine, du sel, du sucre, du beurre et blablabla et blablabla. Un peu plus tard, le frère met la galette et le pot de beurre dans le panier et il quitte la maison pour traverser la forêt. Le père est sorti, lui aussi, et la mère, on ne sait pas ce qu'elle fiche, mais ce qui est sûr, c'est qu'elle ne regarde pas autour d'elle. Cette fois, c'en est trop. La petite enfile son habit rouge de colère, et sans un bruit, elle se sauve dans la grande forêt. Son frère marche devant sans se retourner, fanfaronnant, hurlant des « Aou, aou ! Qui a peur du grand méchant loup ?» et blablabla, et blablabla. Elle n'écoute pas son frère, la petite. Elle écoute les bois. Il y a un autre chemin, soufflent les branches d'un hêtre. Par là, brame un cerf au loin. Seule, elle s'élance là où l'appelle la forêt. Son pas ne faiblit pas, son courage grandit. Ses forces la portent loin. Et soudain, au détour d'un rocher, elle rencontre le loup. « Approche, jolie, jolie, siffle-t-il en l'apercevant. « Et pourquoi je m'approcherais ? Demande la petite rouge. « Ta gentille mère grand m'envoie te chercher, chevrotte l'individu. « Mais dis-moi, est-ce que tu sais pourquoi j'ai de grands yeux ? » ?»« Non, répond la petite rouge de colère. « Viens voir un peu, je vais t'expliquer. »« Non, répond la petite rouge écarlate. »« Et est-ce que tu sais pourquoi j'ai de grands bras, et blablabla, et blablabla ?»« Non, crache la petite rouge sans. »« Ha ha, et sinon est-ce que tu sais pourquoi j'ai une si grande bouche ?»« Toi, une grande bouche, s'esclave-t-elle ? Je vais te montrer ce que c'est une grande bouche, moi. » Et la fillette prend une profonde inspiration. Elle ouvre en grand sa bouche de petite rouge écarlate de colère et lâche un énorme rugissement. Alors il y a un écho sur le chemin et dans la forêt et dans la maison des parents. Partout on entend la colère géante de la petite rouge sang. Même le loup tremble déjà de toutes ses dents. « Et moi, dit-elle alors, est-ce que tu sais pourquoi j'ai une si grande bouche ? » Bredouille-t-il. « Pourquoi tu as une si grande bouche ? » ?»« C'est pour mieux te dire non, fait la petite fille en le foudroyant du regard. Et puis c'est pour chanter, bâiller, manger du chocolat, souffler des bulles de chewing-gum, boire de la limonade, siffler les oiseaux, croquer des pommes, lécher des glaces, tirer la langue, faire des grimaces, raconter des histoires, et aussi embrasser qui je veux. Mais le loup a déjà filé. Il court à travers le bois comme un dératé en quête d'un gibier plus facile. « Grand-mère, songe tout à coup la petite, et mon frère, pourvu qu'il ne croise pas le loup. » Elle n'a pas de fusil, mais elle ramasse des branches, et elle tire un fil de son habit rouge, et avec tout ça, elle se confectionne un arc et des flèches. Puis elle reprend sa marche sur le sentier bordé de fraises. Pas le temps de les cueillir, le loup est peut-être déjà arrivé chez Mère Grand. Alors elle accélère, de plus en plus rouge, et bientôt, à l'orée de la forêt, elle aperçoit une maison. Une maison entièrement rose, avec des murs rose bonbon, un toit rose pêche, une cheminée rose dragée, des volets roses cuisses de nymphe et une porte rose chair. « La maison de Mère Grand, j'ai réussi !» s'écrie la petite rouge, qui n'était encore jamais venue seule. Elle s'approche, mais soudain, elle se fige. Un cri de détresse vient d'éclater derrière la porte. Vite, elle tire la chevillette et la bobinette blablabla et blablabla. Étrangement, personne ne lui ouvre,
Mais elle en est sûre, une voix douce heureuse a soufflé. Entre, fillette, entre. Elle entre en retenant son souffle. Dans la maison, il y a un grand lit. Et dans le lit, il y a le loup avec un bonnet de nuit ridicule sur la tête. Il est tellement mal déguisé qu'on ne sait pas s'il veut qu'on le prenne pour un loup gâteux ou pour une grand-mère poilue. Mais qu'est-ce que tu fais avec ces flèches bégaye-t-il. Blabla. Et toi, qu'est-ce que tu fais dans le lit de ma grand-mère? Et qui t'a permis d'enfiler son bonnet de nuit? Et pourquoi ton ventre a triplé de volume depuis tout à l'heure? Et surtout, qu'est-ce que tu as fait de mon frère et de ma grand-mère? Non, tu les as mangés? Le loup blanc de peur sue à grosses gouttes sous le bonnet en dentelle. Ah, je vois. J'arrive trop tard, c'est ça. La petite de nouveau rouge courroux a bandé son arc. Sans prévenir, sa flèche a transpercé le cœur du loup. Maintenant, la bête est morte, mais ce n'est pas fini. Il faut trouver une paire de ciseaux, la planter dans la peau du loup et découper son ventre dodu. C'est exactement ce que fait la petite rouge pressée. Puis, elle relève ses manches et tire d'abord son frère pour l'aider à sortir. Ça alors, c'est toi le chasseur? S'écrie ce dernier. Ça t'étonne, hein? Et je parie que tu ne te doutais pas que le loup te mangerait. Elle hisse ensuite sa grand-mère. Ma petite rouge, lui dit la vieille, mais comment qu'on va te remercier? Tu n'as qu'à me coudre un habit bleu comme le ciel et la mer. Non, vert comme les prés. Enfin non, jaune comme le ciel et le soleil et les boutons d'or. Ou plutôt brun comme la terre. Non, blanc comme les nuages et la grêle. Ou bien, dis-moi quelle couleur? Toutes, répond le frère à sa place, et laisse-lui un peu de rouge aussi. Il faut rentrer maintenant. Promets ta mère grand qu'on reviendra, demain, la semaine prochaine. Traverser la forêt dans l'autre sens, retrouver le père et la mère qui se rongent les sangs en attendant des nouvelles. Ils vont en faire une tête quand ils verront leur fille avec l'arc et les flèches et la peau du loup sur le dos.